sa mga bareta, patas sa impormasyon, public service, enot ka, malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwan ng issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to
Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang Diyos marahay na aga po sa Indogabos. Pet sa 15 kita kan bulan na Enero. Aldaw nin sweldo. Tuman sa mga kinsinas. Nagray nangod. Sana all. Sabanya to sa lado technical si Chabi na obra, man si Engineer Abelindo na Toralyon sa muya pong chief technician. Duman sa yan man si Don Cabrillas, duman sa transmitter si Jimmy Guanzon.
Ako man po si Philip Serdan Barasenan sa inyong mga kaibahan, ngunya na pagkaaldaw. Magayon an kamugtakan ka na sa tuyang panahon daw malipot-lipot pagkaaga. Kaya kaipuhan talaga ngunyan. Magpasiguro na ta dahil pangani tatamaan El Nino permi na bagang murawaran supply kan Barret Water Works. Ay ano na yan? Pati man ang kuryente kung minsan sigan buro brown out. Kaya apektado pati ang Barret Water Works. Nagtitipid man, may generator kung minsan nabo man gamiton. Kapakikrudo kadakula kaya kan generator worth 500,000 da. Dapat so simple lang ko tang generator ang binakal basta tol-tol ang serbisyo kan Barret Water Works ay ano na yan. Dakula man ang generator kung mayo man nagbubulos na tubig taday man pinapaandar, useless. Kumusta man ki Mayor Ella Coste kan banuanin buhi na perming dakol ang bisita, kadakol na naman kan mga tukawan, Uratex pati An ipapanaw sa mga barangay. Kaya maugmaan na mga barangay na matatawan kan sinambit ng mga tukawan na ipapanaw ni Mayor Ella Coste sa lambang barangay dyan po sa Banuan Kanabuhi. Tukawan pa sana yan ha. Iinoton gayud so sa iyang aki na punong barangay kan Barangay Lourdes. Madali na bagaan na pista dyan sa Lourdes Buhi Camarines World. Kasabay kan Tinagba Festival digdi po sa siyudad kan Iriga. Mati ko magiging bunggan kapistahan kan Barangay Lourdes taan punong barangay dyan, mismong an aki ina ni Mayor Ella Coste, si Ralph Lacoste. Papahinanyog man niya to ining dapit baga sa pag-terminate na kan kontrata kan Prime Water as in Iriga City Water District durante sa binutasan na pahayag ni Mayor Rex Oliva kan magkaigwanan State of the City address. Daro po sa pinagtukar niya itong manunungod sa pagbasura na baga kan Memorandum of Agreement kan Prime Water as in Iriga City Water District. Grabe, ana servisyo na. And if you can remember, those who attended my inaugural message, I made an appeal to the Iriga City Water District to revisit the terms and conditions of the joint venture agreement na pinagligan kanto. For the information of everybody, the Board of Directors had already passed a resolution terminating the contract that Iriga City Water District entered into with Prime Water. And said resolution was supported by the Sangguniang Panlungsod, by Vice Mayor Edsel Dimewa, the City Development Council, thank you sa mga kapitan, and sa mga civil society organizations composing the City Development Council for passing similar resolution that support the action of the Board of Directors of Iriga City Water District. I have seen here, saan ko na biktima, ka na pag-fake, ka na pirma. We have retired General Gilbert Marbury,
whose signature was forged. Katong mga perpetrators. And my acknowledgement also to our good friend, one of our advisors in the Pagbutang Kani Sports Academy, who is very active. I am referring to Attorney Aldo Doriano. Thank you, Attorney, for coming over sa kaso iba pa po na nag-take time para mag-attender po sa atin. Again, thank you very much to the Board of Directors of Iriga City Water District. Sabi po charity begins at home. And sa maltrata, nadamawata, kaibanan siyempre ang mga empleyado. So we focus on strengthening our human resources capital. Our co-employees in the local government unit, because we give high premium and great value kaninyo. Pero po ang sinasabi. We would like to uplift the moral of the officials and employees of the city government. We would like to ensure that our employees will be in a workplace where they can perform their tasks comfortably and conveniently. So, we provided them. Nagkakaagpo po kami, regular monthly meeting every month, and there and then, nagsasabi ka mga issues and concerns, including challenges that confront ang mga opisina sa Lipo Local Government Unit. So we are able to address kinunuatan ninyong mga pangangaipo. Poon sa air conditioning unit, na long time ago, there is tinawag sa aksyon, na pag-provide sa mga laptop or computers, including the needed supplies, pinagtatapuan sa kanatang mga empleyado. This time, mobility and accessibility will somehow be solved. Dahil at the time we assumed office, until this day, the city government of Iriga was able to purchase 16 vehicles. And mga unupuan, sa CDRRMO, under Ma'am Just Motor, daruang rescue vehicles. Sa Darbong Truck, and first siguro sa the Bicol region na magkaagko mobile kitchen. Agko po kita, daruang van, daruang Innova, when DSO requested, si Engineer Eddie Belmonte, saka si Ma'am Lodi Badiola, of one additional dump truck, knowing na talagang kaipuan sa pag-aakot sa basura, inibot akong darwa. Ang mini dump truck para at least na-ensure ang cleanliness sa Lipo Ciudad Iriga, lalong-lalo na sa kasentuan. And only yesterday, because we replicate ang mga ginigibukan ng provincial government, na i-deliver naman po sa na lorry truck na mag-supply ka na mga ngunta sa mountain units para makatapang ka na regular na supply na ginigibo po ka na provincial government na incessantly contact in the late Luis Villafuerte hanggang kay Governor Luigi regular na pag-supply sa potable water sa kanatang mangon sa lower and upper mountain barangays. Ako kita ipopurchase na daruang to be delivered, daruma po na pick up para sa gamit paggamit man kana City Engineer and City Architect's Office, pati na Assessor's Office that every time na nagpapabukid sira, so kinakaipuhan dependent Pullman ang mga vehicles na ginagamit nila. And for the information of everybody, the city government of Iriga was able to acquire an office, magkitamik ang kinasana, hindi kita mismo hanakag sa diri na sa usada opisina sa Metro Manila that will serve as a liaison
or extension office of the city of Iriga. Because we believe na ang pungnapan ang napagkayat sa mga project bago sa di ka natin abot. We have to look into, we should find ways in pauno ang local government of Iriga makakapos sa mga projects, sa mga senador, sa mga congressman, kaibanan sa mga national government agency. When I first presented this idea to the City Development Council, sa mga kapitan, dari po nagdarunarwang, dari suportahan sa kanatang ideya. Dahil mag-isira, and isa'y mga taga-Iriga who will be transacting official business sa Metro Manila, you can proceed and gamitin ang satellite office ka na matuturakan po sa Commonwealth sa Quezon City. O sabi, nababayag ko pala, that is a 3-story na opisina located in a subdivision that was blessed and inaugurated on last December 12. Kaya sabi, kaibanan ta sa mga department heads before we proceeded to Baguio City para sa year-end assessment. So again, thank you to our CSOs and barangay officials for supporting the idea. Ayan po ang mga partisan na kan mga naging mensahe ni Mayor Exuliba sa iyang State of the City address sa siyudad kan Iriga kan nagtalikod na simana. Awot pamanlugod marialisar an sa iyang mga pinagpromesa na mga proyektong pwedeng i-implementar digdi po sa siyudad kan Iriga. Taro duman sa pinagsabi niya na pwedeng mai-implementar itong Iriga City Community College saka na expansion o extension kana Iriga City Public Market dyan po sa kataid ka na Central Terminal ka na sa tuyang syudad ining CBD2. Sana mangyari ang bagay na ini. Dakulang onra, dakulang tabang sa mga Irigenyo. Yan lang po ang sa tuyang minamawot. Dawa mapunan sana. Siyempre dahil man yan ura-urada na mangyari tulos, mahaman tulos sa laog sa nanin mga pirang bulan. Bako man pong basta-basta ang pagpapagibunin sa rong proyekto. Pagdarakulang proyekto. Haloy po yan na mahaman. Taon ang binibilang. Ini sa nang pinahiling na perspective na Iriga City Community College tulong iskalon. Dahil po yan kakayahon sa laog sa nanin kabangang taon na mahaman tulos. Minsan bagan mga project igwang first tranche, second tranche. Kung dahil natapos ka sa first tranche, kulang pa ang budget, ipapadagos yan. Diyan nga ni sa ano yan, sa digdi sa Barangay Francia, sa siyudad kan Iriga, igwa dyan na project, ang Bicol Party List, covered court, multipurpose building. Sabi ni Kapitan Joe Bagayawa, nasa first tranche pa sana ngayon. Alatonta na lang yan, second tranche. Kundi itong sabi man ni Pading Rocky Bayobo na magkakaigwanin radio station dyan. Gangaranan Uragon ang manager si Kapitan Joe Bagayawa. Garo bakol niya ako itong makatutubod na pangyayari pag araw ka ng bareta ni Pading Rocky. Makabubuhay sa ano yan. Kaya itong mga tao dyan sa Silent City. Pero pwede yan mangyari kung talagang gastusan ni Congressman Saldico. Mayong imposible. Sisiw sana yan babadgetan ang sarong radio station kan Bicol Party List.
Alata-laton ta na lang da igwa pong mga mabutwang radio station subot digdi syudad kan Iriga. Kumbaga, dakulang bagay man yan. Dakulang tabang sa mga Irigenyo, lalong-lalo na po sa mga miyembros kan media na kumbaga may malalaugan sindang iba pang radio station. Kita nagkukontra daw pirang istasyon na nibugtak digdi sa syudad kan Iriga kung makakatabang sa mga Irigenyo na mga miyembros kan media, mga taga-Rinconada, ay dakulang bagay yan. Open, sabi nga ni kayan, pag-abot sa pag-put up ng mga radio station digdi sa Rinconada area, bako sanang sa syudad kan Iriga. At least nag-uuswag ang industriya kan broadcast. Pag-arog ka na igwa pong mga maput up pang radio station digdi sa syudad kan Iriga. Dakulang bagay yan, dakulang katabangan. Mismo nga ning si Mayor Rex Uliba nagsabi na kana duman sa iyang State of the City address na pinagkukuha niyang mga kontraktor, mga local contractor sana kan mga nagiging trabador, mga Irigenyo saka mga taga-digdiman sa Rinconada area. Pinagasambit niya sa mga kontratista na nag-atindir kan sa iyang suka. Yaon dyan si Engineer Monmongo, Engineer Steve Andalis, tapos ang Hellside Construction, yaon man si Manoy June Abuniti, tapos si Engineer Dudoy Iscarilla. Ini po ang mga pinagsabi niyang mga local contractor kan syudad na nakakatabang tanganing magkaigwanin trabaho sa mga taga-Iriga. Siyempre kung kontratista, mga taga-albay, ang kukuahon man kayan, priority sa mga taga-albay man. Kaya saro yan sa marhay na ginigibungon yan kan sa tuyang alkalde sa paagi ni Mayor Rex Uliba na matabangan ang mga Irigenyo. Siyempre isay paan matarabangan pag abot digdi sa syudad kan Iriga, sindaan inaasahan kan mga kababayan niya tong kumbaga mayong trabaho sa iba. Ining sa tuyang mga leaderis digdi po sa syudad kan Iriga na pwedeng magtaon in mga proyekto na makakalaog, makakatabang duman sa mga Irigenyo. Minsan nawawalat na sa tuyang syudad, ang iba marayo man talagang nalalaugan na trabaho. Kaya kadakol graduado, mga istambay. So iba man nagduduman sa Metro Manila, tanganing duman magtrabaho. Na kung digdi man sana sa probinsya, masakit po ang paglaog mo sa trabaho. So, mga bistado kung aning graduado, reyaon duman sa Metro Manila. Tapos ni nursing, bako digdi sa Iriga, naglalaog. Bako sa probinsya nin Camarines Sur, o digdi sa Bicol. Mayo, kumbaga, masakit ang paglalaog sa trabaho, digdi po sa tuyang lugar, tapos sa baba man ang sweldo kung nurse. Ano ba nga ni dyan? Mga volunteer pa, iyo pa nagtataw. Kaya ini po ang kadipisilan kan buhay ngunya ng mga panahon, kadakol nakakatapos pag eskwela, mga pasado, pero kadakol man istambay, mayong trabaho. Kung mag-uruarte pa sa trabaho, talagang masasakitan. Pero antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Simonette Pacheco. Na-diagnose po ako ng kidney stone February 5. Nag-start po akong uminom ng Ionic Minerals. Sinunod ko lang po talaga yung explanation
kung ano po yung dapat kong kainin, kung ano po yung dapat kong iwasan, kung ilang baso, and tapos kung ilang drops po yun. February 18, yung pag-ihi ko medyo may pressure. Tapos po, may gumuhit lang po na pain sa may stomach ko. Pagtingin ko sa floor ko, may nakita po akong stone. Alam ko agad na, yun na. Out of nowhere, teary-eyed. So, nung lumabas talaga siya, ma'am, sabi ko, Lord, salamat po. Thank you po kasi ginaid mo ako para po malid niya ako kay Dr. Paragas. Malaman ko itong ionic minerals. Sa mga nakikinig po na nag-hesitate pumunta at itry ang ionic minerals, wag na ho kayong mag-hesitate na pumunta dito. Super makakatipid na kayo. Super gagaling pa po kayo. Legit na legit. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, Mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers. Dadai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdunot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kondunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Hala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-Kidney Care. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-Class Quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-Class Quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride.
Pride detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, the family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Baldisco, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Madagos po kita digdi sa tuyang programa. Pana kitang 46 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Hoy, ngunyan daw na panahon kung minsan po mas lalo pang pinagtatawan ng importansya ang mga hayop. Kan sa tuyang mga kababayan, malatan mga ayam bagang ngunyan. Pagpaparagastusan na ribuan gastos pagpapabulong itong mga diklasing ayam. Tapos abang mamahal kan mga pambahog, sutawo lugod minsan gutom. Yan po ang dahil ko maintindihan kan sa tuyang mga kababayan kun minsan. Napapabayaan na lugod so tawo. Na yun dapat i-priority ang mga pagkabuhay. Saan pina-priority na mabakal ng mga ayam na mamahalon. Tapos pagpaparagastusan. Daog paso tawo kun minsan pigihibian pag nagadan ang ayam. Ay niya ako ano na yan. So tawo lugod minsan garo bitin ang paghibi. Hindi kayo ni kay Ate Glenn kung mahilig man ini sa hayop ta bisikleta bagan pero may kung nahilig na pigpaparasakayan kayo ni. Ano ba bang hilig nin mga mamahalo na hayop? Report! Bueno, nasa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, go ahead. Okay, salamat Karondang Philip. Pinagkontak ko ta si Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakid sa kapagtaram kan PRO5. Ta sa aga may aktibidad. Igwa nga ninin imbitasyon sa media na maki-breakfast, makipamahaw kay Regional Director. Kaya lang, amay na amay, alas 6. Anya ko, kung dyan napaturugon, pwede. Kung may akomodasyon sa media, tanganing warang problema. Maray kayo nito mga media na nakabase duman sa Legazpi, duman harani sa Campola. Paano man ito mga media na harayoon araw sa tuya. Sa biyahe pa lang, 2 oras, talagang dapat maamay o kaya madiklum pa, magbiyahe na kung talagang mapartisipar, mabali duman sa breakfast sa aga ki General Dizon. May aktibidad garo kung da ko napapasala ining biking Karondang Philip. Hoy, pwede ka dyan magbisikleta ka nangon yan pa sa hapon. Yan lang, baka nakakabanga pa lang ako, baka dyan pala sa parte kan ginubatan, panluyan na kitanin na pagmati. Mag-vitamins. Yan panahon, grabing init kan panahon,
Ang mga bikers so nagluluwas yan sa harong, mga kuyan pa, madiklumon pa, mga alas 4 ni namin na pagkaaga. Ang mga abuton ang biker nin alas 8 sa luwas, mainit na yan, Karondang Philip. Tama yan, Banggi, magbisikleta, maghalik alas 5. Hapon, di maabot ka man duman, di. Maabot naman, maghingalo na lang para sa aga, makikisabay na ako sa pamahawan ni Regional Director Dison. Kaya lang sabi ko nga kung maimbita niya ako, ma'am, itong may awad-awad man na oras, kung pwede, lunchtime or dinner para itong mga rayo na media makaabot man. Bakong alanganon na maray kayo dito nakabase duman. Itong mga rayoon. Kayang-kaya mo yan? Iya nga siguro makikipag-ulay-ulay si General Dison sa Miyembros kan Media, makikibistuhan. Por medyo pa ni tagarumay aktibidad, kung ako napapasala sa aga, iyo po ining PIDAL. Tasaro ining sa programa kan kapulisan ni General Dison, ining garo baga pagro-ronda, Karondang Philip, na ang gamit kan pulis, bisikleta. Mahiling-hiling sa mga kasentruhan, kung ano ang sitwasyon. Kaya may mga mahiling kita na mga pulis kaya na mga nakabisikleta. Takon iyo na ini ani pa auto, big disenterong Pilipinas, na kung nakita mahiling na mga kapulisan na nagro-ronda gamit ang bisikleta. Sa katipid pa mayo pang gastusan pulis. Kung ma-responde, antay po ang kaya na bihikulo na kan PNP tanganing malapag sa mga kriminal. Dahil harong nga ni kan nangyaring nagadan so sarong motorista na taga Santiago, digdi siyudad kan Iriga, kadudulag da duman sa Paradakop. Ay yan lang. Kaya tanganing dahi dakopon, dahi arestuhon, dahi maggibunin malain tanganing dahi lapagon. Dapat kompleto kayaan dara-dara. Ito pala mayong restro sa motor, mayong lisensya. Ayan ang dipisil. Kung aram kan sarong motorista nakadakol na violasyon, saro na dyan. Napaka-visible itong mga enot na nahihiling sa mga violasyon kan motorista. Enot, kung overspeeding. Tapos, kung waranin helmet. Yan ang mga nariri sa tulos kan mga autoridad. Number 1 dyan, kung mayong restro, mayong lisensya. Ang rehistro, kuya na lang yan, syempre pag pinagpara si motor, hahanapan rehistro. Pero itong mga pangenot na nahihiling na violasyon, kung warang helmet, harayoon pa, oy, dahi ngayang helmet. Kung overspeeding, oy, grabe ngayang kaskas, dahi pwede yan. Pero itong rehistro, syempre pag pinagpara ka na, kaya nga sa rehistro mo. Pinaka number 1, ang driver's license. Ayan ang dipisil kung wala kang driver's license. And syempre itong rehistro kan motor. Magkaibanan yan, Termi, dapat dahil nagkakasuway, tapag hinanap ka na autoridad, iguanin ipapahiling. Kaya nagbasol so Paradakop ta, nadayaan ko pang sa buhay. Ayan lang. Pero syempre itong Paradakop, ginigiduman kayan itong sa iyang obligasyon, ang sa iyang trabaho. Kaya lang, medyo may kadimalasan duman sa nangyari ta araw kay ito. Ang sabi mo nga itong nagmumotor na nagdudulag na aksidente. Maray pa nga ito dahil kapig paralapag. Ayo, pero nakabudal na sa truck. Yan lang, Karondang Philip. Bueno, uy, kasubago na dang takadapit sa ayam. Ara mo sa laysang unyan dapit sa ayam. Napakasimple. Kung warang kakayahan ang sarong persona, warang kakayahan na mag-atama nin ido, dai na lang mag-atama nin ido. Napakasimple kayan. Igwangon niya nin bataso kaya lay na pinagpapautob ining animal welfare na pinag-aapod may kapasidad ang sarong persona na mag-alaga, mag-atama nin ayam. Bakulang yan na basta bantay. Kung kahit nung panahon pinagkukonsideraran ayam na bantay, ngunyan pinagkukonsiderar na yan Karondang Philip na pamilya. Dapat ikonsiderar na pamilya. Ano ang dapat gibuhon? Tamang pag-ataman, pabakunahan, dahi gutumon, dahi pagmaltratuhon, lalong-lalo na ang ibenta o kaya ipakatay, gibuhon pulutan. Iguanan ni mga katampad kaya na padusa, pinakahalawig na Karondang Philip ang mga nasa 3 taon na pagkakulong,
asin an multa na puon na 5,000 pesos to 100,000. Basado yan duman sa nakapalaman sa animal welfare, kadakol kan mga dai nakakaaram kayan ngunya na panahon. Ngunyan duman sa mga mahilig mag-ataman in ayam, arag lang kaya rin pangapudan kanlay, kung dai kaya, dai mag-alaga. Kaya sabi ni Commander, di raw nga magparataman sa ayam, talapat nga ang konsumo pagdakil. Lalo na kung may breed or lahi an ayam, makonsumo talaga yan, iyan basta nagkakakan kay ito mga table food na pinag-aapod. Iyan nagkakakan kay ito mga tada-tada, mga dog food talaga ang pinagkakakan kayan, karon dang silit, medyo talaga makonsumo. Dayan, mga askal nga ni ngunya, na bang arte naman? Yan lang nga ni, lalo na ang mga kadakol kan mga klasikan breed kan ayam na talagang dahil mo mapakakan kay itong mga pagkakanyato. Mga dog food talaga or cat food ang sa inda pong pinagkakakan. Depende sa lahi kan ayam. Pero kung itong pinag-aapod na askal, ang pagkamit-bit kan kadaklan askal, pero anapod kayan ngunyan, asong Pinoy or aspin, maski table food pwede na. Alagad ang mapanlilingaw ang kadaklan na ang pag-ataman in ayam, bako yan basta-basta kundi sa ro na po yan na responsibilidad. Kung dai kaya, wara ka mong panggastos, warang pangmantini kayan, dai man kayang atamanon, ayaon lang nakagakod dyan sa gilid na dai nga nindo nababahog, dai nindo na atamanan, dai na lang, pamuyan po ang may kukonsiderar na saro sa klasikan, animal cruelty. O nako'y panahon na lang sa mga parapulutan. Ay lalong-lalo na yan na bawal. Ingon na panahon na Ros Gabos may cellphone camera, urog na kung makuha na ng ebidensya na arog ka ng ginikibo sa ayam, not pwedeng i-report sa barangay. Pagay pinag-aksyonan kan barangay karon daw Philip, panismong barangay, kung namumulutan man ayam, mga barangay official, iguanin request na pinagahagad sa inda para itong mareklamo, isangat yan sa masalangkaw na korte. Naimantan ginigibo atiglin sa ayam, pinapagadan mo na tapos kinakalot. Inaano? Kinakalkal mo na. Pagkada na, kakalkalon. Nanganing mayong ebidensya na pinulutan sa ayam. Ay, grabe na yan. Garo mga patay gutom na yan, kung araw ka yan. Dahil yan, mga parapulutan daw. Yan, itinalbong na. Kaluton giraray, lutuon tangang perte. Mas kitang nasa state of decomposition na. Dahil naman gayon, kung dan ba, sarap pa sa naman niyang aldaw itinalbong, kaluton tangang napidi pa. Ay, garo talamak na yan, grabe na kayan itong pagkuyan patay gutom kan mga araw kayan, karon daw Philip, na nahayop, lalo na ayam, pagkapudan nga ni kan mga veterinarian, dahil kita nakakasiguro na yan salbado, kung nasa imong nadangog si Bareta na dyan sa albay, ikuanin na mulutan na ayam, ito nga ni, itong ayam na ito, malinigon da, karon daw Philip, magayunon, malinigon, pinagpulutan. Igwa pa na nito rin rabies, gadan baga si taga-albay. Kunyan magkaso nagkakanhayok sa hayop. Kuyan, yan ang kadipisilan, ngunyan na panahon, dahil na yan tinutugutan, and kuyan, piligro, kung padagos ang pagpulutan in ayam, delikado, diba, dan rabies, lalo na kung yan naglaog na sa utak, wara na yan in bulong, mahalat na lang kamukan sa indong kagadanan. Yan po ang totoo kayan. Iba, baka umantakot sa peligro? Masiram ba ngayang pulutan ng ayam basta nakapurog? Ay, iyo. Pero may kuyan yan. May oras yan na baka matsambahan ninda itong makakatapos sa buhay ninda. Yan ang problema kayan ka Rondang Philip. And sabi tangani, kadakol na kito mga nagkakarasuhan, itong may mga nafiod na ng mga tao mismo for medyo sa mga violasyon na yan. Kaigwa na kayanin na batas, ngunya na panahon, orog na po ang animal cruelty. Halimbawa na lang, katayid nindo sa harong, aram nindo na pinapabayaan sa iyang ataman. Para pakol o kaya pinaggugutom, lalo na po itong pinagkakatay, pwedeng kamo mismo ang magreklamo kayan tanganing ang tao ang may sadiri mapanimbag. Kung kamo ang dog lover, tangon na panahon karon ng Philip, dakol na ito pinagapon na dog lover,
pwede na yan i-report sa mga nanunungdan tanganing maaksyonan. Taarog kan sa tawo, may responsibilidad, arog kan sa aki, pinagkukonsiderar ang mga atama na yan bilang parte na kan pamilya, asin bakong basta bantay lang sa laog kan harong o sa luwas kan harong. Bueno, inaabot na kita ng oras, Ate Glenn. Iyo nga ni Talan, mga 2 minutos na lang. Bueno, karon daw Philip, yan ang sa tuyang informasyon and bunyan Talan, Lunes, pwedeng may mga masiod na naman na ayam itong mga gala. Pakitubos na lang dyan po sa Iriga City Pound, tanganing Daipaturugon, ang sendong mga ataman. Gikan sa location, Glenn Tavia is reporting. Salamat, Ate Glenn, sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa luwas. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa lado technical si Chabe na obra, sa information si Don Cabrillas, luman sa transmitter si Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Barasena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pag-antabay.